Bescheidenheit von Paul Gelbert. Weeß Gott, es gibt doch uf der Welt heit allerhand fer Leit. Un 's geht nix, was ma a will saa, über Bescheidenheit. Sitzen mol zwee Reisende im e feine Restaurant un gucken sich mit Kennerblick die Speisekart glei a. Forelle gibt's. Do sagt der Wert, es wär nur zwee noch do. Ob er die bringe soll. Die Reise sagen, na ja. E Großi un e Kleeni war's. Der een sagt, komm, nemm du se erscht. Nee, sagt der Zweet, du bischt der Ältscht, am beschte du tranchierscht. Do nemmt der Erscht sich die Greescht un losst zurick die Klenscht. Na, sagt der Zweet, was bischt du doch fer en uverschämter Mensch? Wieso? Was hescht dann du genumme? Ich? Jedenfalls die do. Na, wann du doch die Klenscht genumm, was schellscht? Ha, du hoscht se jo.